Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Devays qanday, jigitler? Devays kompyuter menen qılamın. Так, Warlight menen ekstra, aha, Qarataw sila, da, jigitler. Stream Gambit, Fari, da, Fari birinshi. Aktiv qız balalarımız, от души. Raxmet, jigitler, Warlight menen, aha, Grizzly PUBG. Házir oyınshı 37-ler kiredi lobbiǵa, top 1 aladı. Aha, oyınshı 37-lerden kóreyik qáne top 1, jigitler. Búginge. Stream Úmit qáne, basladı oyınlar. Da, jigitler. Daniyar Xalmuratov. Da, aktiv boldı. Dım joqarı aktivseń sen. Durıs. Так. Nima deymiz endi? Так. Birden. Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, jigitler. Telefon qanday? Telefon Redmi Note 9 Pro, jigitler. Так, так. Adam az ǵoy. Jigitler. Что там endi? Ne basamız? Jańa prokka qanday etip qatnasamız, shárt qanday? Jigitler, hesh qanday shárt joq bul jerde. ID parol taslanadı. Sizler tayın ba deysizler, boldı. ID parol taslanadı, kiresizler, ház etip oynaysızlar, boldı, jigitler. Bootcamp, bootcamp pa, jigitler? Qálegenińiz. Bootcamp bolsa bootcamp. Jigitler, telefon qanday? Hawa. Hawa, hawa. Так. Так, dawıs shıǵar, jigitler, dawıs shıǵar. Чё за dawıs barlıǵı saz? Ya, bilesizler ǵoy. Birew menen как sóylesip otırsaq, jigitler, sol gezde dawıs qalalmay qaladı. Bilesizler, á? Bootcamp, bootcamp. Da, jigitler. Jáne strim bolıp atırıptı, xabarıńız bolsa. CS:GO PUBG M'de. Get ready. Get ready. Tayın bolıń. Tak, jigitler. Get ready. Ne oynaymız qáne, jigitler? Dawıs qoyayıq qáne. Bunı aytqanı boladı eken. Da, tanıslarıńızǵa aytıp otırıń, jigitler. Sál keshlew baslap júrmiz. Erteń, biraq erte baslaymız, jigitler. Báribir, biraq 9da emes, bılayda. Alo. No. Tak, jigitler. Házir baslanadı. Ha, уже ashılıp atırıptı, jigitler. CS:GO PUBG M, как bilesizler ǵoy. Sol kanalda hám bolıp atırıptı jáne bir strim. Mine, kórseńizler boladı, jigitler, jáne bir strim. Házir sizler menen birge jańa igrogımız, jigitler, strim qılıp alıp baradı óziniń oyının. Házir. Bunda именно ózi ashıp atırıptı, jigitler. Házir, tez, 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 házir. Men kireyin. Уже taslaǵan jer. Da, jigitler, mine taslandı. Tek kiremiz oǵan. Da, jigitler, ID parol taslandı. Tek kiriw qaldı, jigitler. Aja, klanıńızǵa alasız ba? Qanday kiriw, klanǵa kiriw qanday? Jigitler, не только bizlerdiń klan. Az ózimizdiń pragımızda oynap júrgen barlıq klanǵa kire alasızlar. Barlıq klan aladı. Birinshi náwbette ózińizdiń aktivligińizdi kórsetiwińiz kerek. Odan aldın, jigitler, ID menen kerek, tak. ID alıp, atıńızdı ózgertiwińiz kerek sol klan teginde. Birinshi asıqpań. Qaysı klan jaqsılaw degende ózińizge variant tawıp alıń. Barlıq klan, jigitler, aktiv. Ózimiz aktiv klanlardıń bári, jigitler. Ózlerin húrmet etetin normalnıy komandalar barlıǵı. Ishinen saylań, asıqpay. Sóytip ótiń. Oyınlarıńız jaqsı bolsa, jigitler, olar оставить taslap qoya aladı даже. Start. 00. 24. 20. Mana, jigitler. Kiremiz, ya? Tak, tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Tak, jigitler, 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 janıp turǵan úmitler. Kiremiz, kiremiz, jigitler. Ilham, aha. O, Ilham Qalbaev уже biziń fishkalardı bilip alǵan ǵoy. Aha. Tak, jigitler, jáne bir strim bolıp atırıptı, xabarıńız bar. CS:GO, PUBG hám de, jigitler. Ещё ózi de oynap atırıptı pragımızda. Да, уже опыт bar negizi. Eń jaqsı qandaylar bar, jigitler? Eń jaqsı dep, eń jaqsısı qaysısı boladı? Pragta házirge deyin aktiv bolǵanlar, bular eń jaqsısı desek boladı. Bootcamp bola bersin, adam joq pa? Jigitler, adam joq pa deydi. Házir tasaldı ǵoy, ID bir. Qayaqqa asıǵasızlar? Adamlardı oyatıp alıppız mına jaqta, Telegramda, jigitler. 5000 adam bar. Bors, Jaloliddin Tursınbaev, Bors degen zat ol. Assalawma áleykum. Beren Elmesov, kórmey qalıppız, úzirli bolsın. Wa áleykum assalam, jigitler. Endi kelip atırǵan bárshege assalawma áleykum. Нормальный, jigitler. VCF bar, TX bar, Exe bar. XR, jigitler, kóp ǵoy. 1337 de aktiv, jigitler. Hár qaysısınıń, jigitler, hár jaqlama kúshli. Bir aytıw qıyın. Da, jigitler, sizlerden ótinish, mına jaqta hám, jigitler, strim bolıp atırıptı, o jaqta hám ótip qollap kóremiz, ya. Qaytıp oynaydı, kórseńizler boladı, jigitler. Hár túrli fishkalardı úyrenińler. Quday qálese, ol hám, jigitler, Qaraqalpaqstan abırayın kóteredi. Ritba, qalay, amansız ba? Ilham Qalbaev, jaqsı, shúkir. Qalay, amansızlar ma, jigitler? Bárshege assalawma áleykum. Endi kelip atqan. Tak. Soda. Strimdi kesh baslaydı dep ketkenbiz ba? Waqıt, jigitler, sonda talap etip atırıptı. Tak, tak, tak. Joldan, jigitler. Házir ayıramız, jigitler. Erangel. De, jigitler, jaqınlarımızdı shaqıramız, qáne. Уже 1900 bolsaq, jigitler, jáne RP lobby. A, чё за? Tak. Mine, jigitler, qaytadan tasladım IDdi. Aljasıp qalmań dep, jigitler, solay. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Taram, taram. Taram, taram, tak, tak, tak. Mına jerde mınday. Qızıq bul, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaq bul, jigitler, barlıǵı. Kóriń qáne, qaraqalpaqta eń jaqsı игрок ózimizden kimler boladı eken, qáne? Kim formada? Kim eń jaqsı, jigitler, oyın kórsete aladı? Da, jigitler, eń jaqsısı, как качествонı, jigitler, birinshi orınǵa qoyamız, sizler bilesizler ǵoy. Olardı jańa kórdim. Siz strimdi baslaǵanda sizdi kórip otırman. Sizdi kórip otırman. Ha, jigitler. Boldı, boldı. Tak. boyınsha, jigitler, odan keyin eń arzan user servisi bizde, ya, bilesizler ǵoy. Ózińizge tuwrılap, jigitler, skidkanı tuwrılap beredi. Aytsańızlar, ID taslaysızlar, как IDińizge qarap, jigitler, skidka tuwrılaydı. Tak. Donator men Abu banditlarında qulaq qılamız, jigi. Ne óshiń bar? Ne óshiń bar? Tak, уже 22 игрок. Tak, tak, tak. Waqıt neshe? Tak, boladı. Sodan, jigitler, orazalarıńız qabıl bolsın. Orazalar. Chit bar, Kushida. Aha, Borst, aha, Borst degen ne? Telegram gruppada pragshılardıń bári bar ma gruppada? Telegram gruppada pragshılardıń bári bar ma gruppada? Jigitler, da, bar. Pragshılar degende de paxtakeshler degenge uqsap ketti ǵoy, jigitler. Ne degen ol? Pragshılar, pragshılar. Tak, prag oynaytın balalar ma sonda? Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balaları, jigitler, kiberruxları, kibersportsmenler, bári ózimizdiń Telegram, как birgemiz ǵoy, jigitler. Bári jaǵında. Bars degen kim ol? Jaloliddin Tursınbaev. Aha, chit bar, Kushida, solar da tez qıymıldaydı. A, kimde chit bar? Tak. Tezletemiz, jigitler. Kelip otıramız, jigitler. Tak, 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 tak. Всё, tamam, jigitler. Jańa yuz alsam, isenimli ma, aldamaysız ba? Oybo, jigitler. Telefon nomer tur. Gruppa bar, erkin chat. И men kúnde, jigitler, strim qılamız. Men qayaqqa qashaman, jigitler, sizlerdi? Как bir azǵantay summańız ushın, jigitler, ol abıroydan keshiw bolmaydı ǵoy ol. Sonsha adamlar isenip otırıptı ǵoy. Tak, siz kelgen gezde aldap ketemen ba ne? Orazańız qabıl bolsın, jigitler, da, jigitler, orazańız qabıl bolsın. Kóp adam endi kiredi, solarǵa tuwrılap, как, endi baslap atırmız. Hámme kirgen uqsaydı, ya, úlgergen uqsaydı, jigitler. Tak. 39 игрок. Jaqsı. Layk basıp, jigitler, qollap ketemiz. Jáne bir strim bolıp turıptı, jigitler. Tayınbız ba? CS:GO PUBG, jigitler. Ssılkası da salındı. И házirgi match ushın ID, parol. 2 minut qaldı. Kiremiz. Так, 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 так. Да, jigitler, podpisaciya baspaǵanlar basıp qoyıńlar, jigitler. Уже 1900 aǵayin bolıp qalsaq, demde bolamız ǵoy, skoro. Srazu RP, Telegramda 1100 bolsaq, jigitler, srazu RP. Sol gezde, jigitler, srazu RP oynap jiberemiz. Boldı tek. Tak, jigitler. Dep otıramız. Tak, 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 tak. Уже. Tak. Bular chet bar, chet tez xızmet, aha. Ortańız saw bolsın, jigitler. Qaraqalpaqstanlı sırǵanlar, bizler saldıq ǵoy, yus. Aytsa, yaraydı ba? Da, jigitler. Qızlar da salıp júripti, bular isenbeydi. Jollarım kirip atır, azǵantay. Kúteyik te, ájaǵa. Da, kúteyik, basqalar razı bolsa. Tak, jigitler razı bolsa boldı. Nightbot, Áwmet. A, raxmet. Nightbot, ol bot ǵoy, jigitler. Adam emes ol. Sunıy intellekt ǵoy, jigitler. Mınanday waqıtta taslay bersem, taslap otıradı. Jaman rawajlandı ǵoy, jigitler. Tak, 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 tak. Tak, jáne strim bolıp atırıptı, xabarıńız bar ma, jigitler? Ótemiz, ya? O jaqtan podpisaciya basıp, layk basıp otıramız, jigitler. Priz bar ma? Házirge priz joq, jigitler. Házirge priz joq. Biraq tak qızıq boladı, jigitler, biraq oyın. Bári ózimizdiń abıroy ushın, как ósiw ushın, jigitler, tınbay atqan igroklarımız barlıǵı. Tak. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on. Так, jigitler. Сразу strimge qayttıq. Да, kútip qoydıq pa? Jigitler, так, mınanday ǵoy. Dawıs penen bag bolıp qaldı. Mınday uzaqlasıp turıp qaldı, jigitler, dushra. Так. Kim, kim formada? Qáne, qansha killer bar evoklarımız? Qay jerde, qaysı jaylasqan, jigitler? Kóreyik, qáne. Да, centrda. Ceza 5 kill, Zaksoy 3. Так, но, Ceza. Ey, ózi. Komandasların ózi qılıptı, jigitler. Jeti komanda, 14 igrok. Mında VG, qarapayım Hurricane igrokları toqtasıwda házirde. Так, jigitler, umıtpay layk basıp ketemiz, ya, qollap. Ózimizdiń jigitler, bilemiz ǵoy, qaraqalpaq dese bir-birin jigitler, любой vremya qollap ketken. Qol ushın kórsetip ketken. Так, Ilham. Да, ol jaqta. TJ, jigitler, taza komanda bizde. Ózin kórsetiwde. Aha. Abu. Да, Abu. Bul jaqta Abu degen komanda bar eken. Abu degen igrok ta bar eken. Kamran. Да, Kamran. Jigitler, bir ózi. Al, bul ne isley aladı? Качество, jigitler, качество ayırıp tur ma? Так. Aha, komandaslardıń qasına jetip keldi. 95 igrokları bar bul jaqta. Fari, Abu, Jaga, Egze igrok Strah. Да, jigitler, Fari degen igrokımız da bar. Bul jerde qız bala igrokımız, jigitler, ayırıp júr ǵoy. Так. Чё за, ey? Вторжение. Ruzak. SS Donater, Abu. Bul igroklarımız da bar bizde. Abu Bandit 1 kill, Donater 2 kill, Razimen, Rayzan minus házirde. Mına jigitler, bul qarapayım Hurricane SS komandası menen birge. Так. Qaraqalpaqta. Да, qaraqalpaqta. Так, faytqa kirisip, úsh igrokqa qarsı bir ózi. Nilu birinshi baslap kiyatırıptı. Mashina tóńkerilip gaz qaldı ǵoy. Aha, qaraqalpaqta. Так, Zaksoy óz killin jáne birge asırdı. Nilo, jigitler, házirde Nilodıń ózi eki kill. Jaman emes. Futbol igroklarımız ushın degen menen, jigitler, olay pás kóriwge bolmaydı. Óz ornına iye bolıp boldı bul qızlarımız, jigitler. Killsiz tura almaydı ǵoy, вообще. Так, Zaksoy tórt kill, Ciaza bes kill. Aha, European, ну как nol. Так, 11 kill. Komanda esabında. Jáne VGTG. VGTG menen birge, jigitler. 95 igroklar, ha. Hám de Fari. Jigitler, bular da topa dialog, talabanlar. Tórt komandamız hám, jigitler, jaman emes, biraq bul komandamız zonaǵa kiriw kerek. Abu Bandit, Donater. Tórt kill komanda esabında. Zonaǵa kiriwge asıǵıp atqan joq, eki qızǵa, jigitler. Ya bul asıǵıp atqanı ma? Túsinbedik. Ё-моё, jigitler, zonaǵa kiriw kerek ǵoy. Jáne lobby bola ma sodan keyin? Jigitler, da, boladı. Házir oyın tawısıwına az qaldı. Kórip tursızlar, tórt komanda, 10 igrok. Zona kishkene. И oynasaq bola ma? Hámme ushın, jigitler. Bul sizler oynawıńız ushın, jigitler, ashılǵan kanal, Qaraqalpaq Kibersport. Úshinshi ushın ashılǵan kanal, jigitler. TG. Aha, TG bizde. Buǵan Rake ma? Rake. Usınday atlar taqtım da bolarsa, jigitler. Zaksı. 11 kill komanda esabında. Давай, jigitler, kommentti óltirip taslasaq, qáne, Qaraqalpaqstan dep pa. Basqa da uran tawsańızlar, uran degen zattıń ximiyalıq metall emes, jigitler. Qolaytın bir qaraqalpaqsha bir sóz tawsańızlar, jigitler, сразу проверка salıp beremen. Давай, jigitler, deytindey bir sóz tawsańızlar. Zaksoy. Nelu. Ey, jigitler. 95 igroklarına qarsı Team of Hunters házirde. Zaksoy. Чё за? Ay, kettiń-aw. Aha, Ilham. Rake, Muxan. Úsh komanda. Segiz igrok. Ya, endi sonday jaqın. Úsh komanda, segiz igrok. Tawsılıwına jaqın. Keyingi oyınnıń, jigitler, baslanıwına jaqın. Úsh komanda. Duo. Bul komandamız. Bul komandamız. Trio. Da. Bul komandamız da. Trio, jigitler. Úsh, úsh, и bir komandamız eki igroktan quralǵan. Так, sonday sostavpen jetip kele alǵan, biraq Ciaza fight kirisiw, birinshi háreket baslap bergen. Jaqın, aha. Elo. Qızıq emes, jigitler, qız balamız. Da, jaman emes, jigitler. Avtomobil sostavtıń ózinde qatnasıp, úshinshi orındı qolǵa kiritti. Nelo házirde Zaksoy menen birge. Eki nok. Zaksoydan edi bul, jigitler. Al, aqırı. Bul Nelodan kóremiz de. Da. Nelodan, jigitler, aqırǵı kill. Tochkanı Nelo qoydı. Segiz kill Zaksoydan. Ciaza bes, Nelo úsh, и komanda esabında, jigitler, 16 kill. Jaqsı. Eki komanda, bes igrok. Al, bul jaqta kimler? Donater, Abu Bandit, Razi, Ryzen degen komandaslarımız oyınǵa kirgen, biraq Donater menen Abu Bandit ǵana qalǵan. Чё за AFK? Oyın waqtında bolmaydı olay, jigitler, kompaniya bolıwımız kerek. Qarsılaslar oǵada kúshli. Tak, tak, tak. Yusuf lobby qızlar, jigitler. Yusuf lobby, eser aǵaylarıńız, tanıslarıńızdı, jigitler, shaqırıńlar. Joralarıńızdı mirát etińler, jigitler. Burın 900 aǵayin bolamız, и sol gezde Yusuf boladı. И потом turnir hám, jigitler, skoro qılamız. Sizlerde желание urıp tursa boldı. Strimde keshigip qalamız, jigitler. Biraq erteń erterek baslaymız. Júdá erte emes, biraq erte как baslaymız, jigitler. Давайте, jaqsı jerde salǵan. Zonada jaqsı. Bu bandit. Ceza. 2-ge 3, jigitler. Bul komanda házir qutırıp turǵan komanda. Bálkim, jigitler, bu bandit hám donaterden de jaqsı oyın kútemiz, jigitler, házir. Tek qızdırıw kommentatorǵa gáp joq. Da, jigitler, jańa úzilis bolıp qaldı. И потом strim boladı dep hesh kimge hesh qanday xabarlandırıw bergen joqpız. Bar игрok penen oynap atırmız, jigitler. Oynap atırǵan igroklarımızǵa raxmet, jigitler, aktiv. Aha. Jaqsı, 8. Jigitler. Qaraw kerek. Jaqsı qarsılıq kórsetipti ǵoy, biraq. Donat ya, bu bandit. Qanday jigitler? Qızǵın taktikası. ID, Jalalitdin Dosmanbaev, ID, ID, ID. Чё за ID? Turnir qılıp, весь qaraqalpaq boyınsha liga qılıp bizlerden de shıqsın. Da, jigitler, nege shıqpaymız? Shıǵamız. Da, bu bandit, házir jalǵız. Turnir qıldıq, jigitler. Bir márte qıldıq bolǵanı. Ekinshisine, jigitler, waqıt bolıp tur. Sizler aktiv bolsańızlar, jigitler, waqıt tabıladı. Sizler давай dep tursańızlar boldı, jigitler. Tınbastan jiberemiz. Barlıq zat tayın, jigitler. Tek sizlerden, jigitler, aktiv bolsańızlar boldı. Давай turnir deseńizler boldı. Bizler tayın turmız, jigitler. Так. Da, Tema Fanters hám de 13 esport igrokı, yaǵnıy qızı desek te boladı, jigitler, qız bala igrokımız da bar. 4 kill. Jaman emes, jigitler, ólip qoyǵan qız balalarǵa top berip dep qoyadı deydi, biraq balalar da bar da bul jerde sostavta. Так. 18 kill. Jaman emes. Nilu 4 kill. European 0, Ciaza 5 kill, Zaksoy 9 kill. Jaqsı, komanda esabında, jigitler, 18 kill. Top 1. Donater, Abu Bandit, Razi, Ryzen. 4 kill, jigitler, ekinshi orınǵa deyin jetip kele aldı bul komandamız. TG hám BBG komandalarınan dúzilgen komanda. Так, 5 kill. Raketden 4 kill, jaman emes, top 3-te. Top 4-te 95, Exec, HR jigitlerinen quralǵan komanda 1 kill. Abu Den. H, Polat, Qaraqalpaqtan 0 kill, besinshi orında. Altınshı orında. Так, 103-ten 1 kill. Aha, Santush 0 kill. Top 8 VG 0. CS, DKR, Tareken, как top 9-da, jigitler, 2 kill. Top 10-da 95, jigitler, 95, region, 95, jigitler, region, как то, Tórtkúl klan igrokları, jigitler, Tórtkúldiń jigitleri bar. Top 10-da. 4 kill. Jaqsı, Lobek, Komi, Xomshik, Ajel. 1 kill Lobekten. Так, top 12-de 4 kill. 13, 37, 0. Top 14-te RK Wolves, jigitler, Wolves, RK, 2 kill. Top 14-te. Чё за, jigitler, jaqsı nátiyje kóriw kerek. Atabek 0, GG bra 0, VG Ronin 0, Wolf 0, jigitler. Team of Hunters, endi Team of Hunter, 13 esport qızı, jigitler, qız bala igrokımız benen birge. 18 kill menen top 1. Team of Hunters top, jigitler. Так, Zaksoydan 9 kill, eń kóp kill qıla alǵan igrok Zaksoy. Да, Цеза eń jaqsı igrok, jigitler, последний tórt, аха, Нилу, последний кровь. Aqırǵı qan tógis, последний уничтожение, aqırǵı kill, jigitler, komandasına topta Nilu alıp berdi. Jaman emes. Tórt kill qılıp tasladı, jigitler, qız bala igrokımız. Tayınbız ba? Ne jiberemiz, jigitler? Miramarǵa. Assalawma áleykum, aja. Qalaysań, amansań ba? Strimge áwmet, jigitler. Raxmet, jigitler. Wa áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Kirip qollap atqan, layk basıp, podpisaciya basıp, jigitler, kommentariya jazıp atqanlar, jigitler. Так, sizler de, jigitler, layk basıp, podpisaciya basıp umıtpay, komment jazıp qollap atsańızlar. Minimum 5 kill shıǵasızlar ǵoy. Sol ushın, jigitler, hesh qanday qıynalmay qollap jiberemiz, ya. Так. Keyingi oyınǵa tayınbız ba, jigitler? Tayınbız. Tayınbız. Так, jigitler. Kettik. Уже Miramar kartası, jigitler, start. Házir ID parol taslanadı, jigitler. Давай, oǵan deyin layklar sanı, jigitler, 40 qılıp taslayıq pa? Да, kesh basladıq ǵoy, bilesizler ǵoy, jigitler. Endi podderjka beriw kerek, jigitler, sizlerden. Podderjka kútemiz, ya. И jáne strim, jigitler, strim, Ceza PUBG, jigitler, sizler menen birge oynap, и top 1 alıp ketti, jigitler. Házir ǵana kórseńizler boladı. Házir strim bolıp atırıptı, Ceza PUBG. Ssılkasın tasladım, jigitler. Tek kirip kórińler. Oyınına baha berińler, sizlerge hár túrli oyınlar, как anaw, mınaw. Texnika, jigitler, hár túrli zatlardı úyrenseńizler boladı. Kiriń, kiriń, jigitler, уже házir oyınǵa, как lobbimiz ashıldı, jigitler. ID kútip otırmız, ID taslanadı. Так, jigitler, erteń erterek baslanadı. Так, ID, jigitler. ID Nelu degen qızımız ashtı, házirde top 1 aldı. 793 66 28, ya? Kiremiz. 798, ya, 793 66 28. Tuwrı ma? Mına, jigitler, tasladım. Chatta, jigitler. Ertelep baslayın endigi jaǵında lobbilardı da, jigitler, erterek baslaymız. Bizlerdiń rejim, и basqalardıń da rejimi tuwrı kelmeydi, jigitler. Ol bizler ol, jigitler. Kóp adamdı jumıstan, и basqa zatlardan qaldırǵımız kelmeydi, jigitler. Házirgi jaǵdayda sonday waqıt ózi. Kiremiz, ya? Da, jigitler, layk basıp, layk basıp, podpisaciya basıp otırayıq, jigitler. Bul qızlarıńız tasıp ketedi, jigitler. Ne qılsızlar onday problemanı, ya, jigitler? Qızlarıńız telefon almay kúydiredi ǵoy, jigitler. Da, jigitler, tak, tak, tak. Kiremiz, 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 kiremiz. Aldıńǵa ashsa, kire almay qalar. Endi arqayın úlgerse boladı. Da, hesh kimdi kúttirip atqan joqpız, hesh kim nesi talap etip atqan joq, jigitler. Sol ushın bir ǵana laykińizdi aldınnan basıp, jigitler, matchqa kire berseńizler, quwanıp qalatın edik. Da, ayarpılı lobby keshe boldı, jigitler. Da, bizde ekinshi match, jigitler. Kiremiz, ya? Biraq, jigitler, eń alda igroklarımız, ózimizdiń qaraqalpaqta, jigitler, eń kózge kóringen igroklarımızdıń barlıǵı, jigitler, usı jerde. Ещё tak streamer de bar, jigitler, ózimiz benen birge ósip atqan. Ramazan bayramı qutlı bolsın, jige, da, jigitler. Ramazan. Ramazan bayramı, jigitler, bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Qutlıqlap qoysańızlar boladı bir-birińizdi. Tak, jigitler. 00:14, и bizde. Tastań, qáne. Men tasladım. Tak, tuwrı. Neni? Rasul, sen tasta qáne. Bir tolıq tasta qáne. Tak, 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 toǵız. Da, jigitler, usı matchlar tawsılǵannan keyin bootcamp, 4-ke 4, 8-ge 8. Da, до конца qalǵan igroklarımız bar ǵoy, solar menen ház etip oynaymız, jigitler. Tak. tak, tak. Kópten beri kórmedim ǵoy, jigitler, densawlıqlar jaqsı. Tak. Da, jigitler, kópten beri deytindey úzilisler boldı, dım onday kóp waqıt bolmadı, jigitler. Kóp waqıt bolıp ketti me? Densawlıq qalay, Rilba, sharshamastan bolıp atır ma? Da, jigitler, jaqsı. Densawlıq bári saz ornında. Ósiwden toqtap atırǵan joq, jigitler. Kompyuterdi kúsheyttik, tak, solar menen sozılıp ketti arada. Tak, jigitler, jáne strim otırıptı, bilesizler ma? Siyasa, PUBG kanalında. Da, adres, как, ssılkasın tasladıq, jigitler. Ústinen bassańızlar, kirip kete beredi. YouTube chatta. Aǵa, tek sharshama. Yaqshı, raxmet. Sizler qollap otırsańızlar, sharshamaymız ǵoy. Mına tak, sizler bar ekensiz, toqtamaydı zat. Sizler ushın ǵoy, jigitler, máselen, как, sizler ushın bolmaǵanda yarım túnde strim ashpaymız, odan góre uyıqlaǵanımız jaqsı, ne boladı dep taslap ketpeymiz be? Sizler oynań, sizler ház etiń, jigitler. Sizler ushın ashılǵan kanal bul. По кайфу, jigitler, hobby, sizler ház etseńizler, bizler de ház etemiz, jigitler. Sizler quwansańızlar boldı. Barlıǵı sizlerdiki ǵoy, jigitler. Da, Islam Sulayman, как, ele úyrenip atır, úyrenise almay atır. Qudaybergenov Ásilden, yaq, jigitler, NT joq. Tek men ba dedim, komment jazıp otırǵan. Da, ele, jigitler, kóp adam úyrenise alıp atqan joq. Úyrenise alsa, даже, bilesizler ǵoy, oqıp ta úlgere almay qalamız ǵoy. Formaǵa ele qaytpadıq, как strim boladı dep hám, jigitler, aldın ala xabarlandıratın edik. Waqıt qoyatın edik, как waqıttan qoyıp atqan joqpız, jigitler. Bilesizler. Erteń sál erterek baslanadı, jigitler. Примерно 10:30da baslanadı erteń strim. Negizi hámmede waqıt bar ǵoy, jigitler, degen menen báribir mınanday waqıtta kiremiz deymiz, báribir hám. Qalay da ayaq astınan bir zat shıǵadı ǵoy, jigitler. Sizlerde hám sonday ma? Assalawma áleykum, Abu Bandit tam. Abu Bandit, da, Abu Bandit, чё там? Qayaqtansızlar? NT bar ma, jigitler? NT joq. Shoxa bolatın edi, Shoxanıń jumısı shıqqan shıǵar endi qalay da. Shoxa aktiv sizlerde bolǵanı, NTda. Orazalar múbárek hámmege. Da, jigitler, múbárek, qutlı múbárek bolsın. Orazalarıńız, как tutıp atqanlar, jigitler, orazalarıńız qabıl bolsın, ya. Xojeliden. Da, Xojeli ma? Boldı, boldı, jigitler. Xojeliden, как? Xojeliden, jigitler. Ayırıp turǵan klan ele esitpedim, jigitler. Adaspasam, esitpegen deymen. Bálkim sizler bolasızlar. Qaraqalpaqstan sılada, jigitler. Sıla qana qılıp qosıla ma lobbige, o'rgat, tuvariylar. Da, jigitler, lobbige ID parol tas salındı ǵoy. Mine, jigitler, ID. Tek kiresizler buǵan, jigitler. Kirip jiberesizler buǵan, a. Da, jigitler, jáne strimler bar, jigitler. Qáleseńizler ruin qılıń, qáleseńizler ózińiz, áytewir, kórińshi, jigitler, shamalarıńızdı. Ol jáne bir kibersportsmenimiz bar, jigitler. Házir de strim qılıp atırıptı. Prakımızda oynap atırıptı, jigitler. Ещё jáne, jigitler, strim qılıp turıp top 1 alıp ketti. Kórińler, qalay top 1 aldı, qalay движение isledi, jigitler. Sizler ushın, jigitler, ózlerin kórsetip atırıptı. Ózin kórsetip atırıptı, qalay strim qılıw kerek, bárin sorasańızlar, ol da úyretedi, jigitler. Bilmeytin jerlerińiz bolsa. Reypnazarov. Nukus Unity botlar klanı bar ma? Oy, bul sen ushın Nukus Unity bot, Reypnazarov. Basqalar ushın sen botsań, Reypnazarov. Sonday. Neshe atasań aqırı birewdi jamanlap. SS Donater. Jaminov Ita, Rich Xojeliden. Ha, Ita. Boldı, jigitler. Qayaqtan sizler? Qanday aytıp otıramız? Qarashay júrsin dep qoyayıq. Az etip strim qılayıq. Strimdi túsirmeyik, á? Ne dep túsiremiz? Tak. Чё за, jigitler, чё за? Уже waqıt baslanıp ketti. Waqıt boldı, á? A, men sol klannanman просто. Óziń klanıńdı jamanlap atsań ba, qaydan bileyin? Oyınlar kúshli, ámen da, jigitler, oyınlar вообще kúshli. Sol ushın hám, jigitler, ózimizdiń qaraqalpaq praktı, как strim qılıp, qarap otırıp, hesh sharshamayman, jigitler, hesh. Qızıq qoy, jigitler. Da? Baslap qoyıń. Da, jigitler, men de baslawımdı kútip atırman. Men qurı ekinshisinde Tak, jigitler, уже baslanajaq. Start dedik qoy, jigitler. Mayniyam, xosh keldińler. Jaloliddin Tursınbaev, как sizge házir aytıp, bılay kir, bılay kir dep aytatınday nem joq, waqtım joq. Karta jaqtan lobby degen jerge, как ózi poisk turıptı, sol jerge lobbydiń ID-in jazasız, parol teresiz, boldı, kirip kete beresiz. Ol qıyın emes. Aytqanım menen, как ańsat dep, jigitler. Birisine qıyın bola beredi, eger taza igrok bolsańız. Joralarıńızǵa aytıp, úyretip jiber deysiz, jigitler úyretedi. И потом kirip, endigi ret oynay beresiz, Jaloliddin. Tak, endi, jigitler, baslaw kerek. Bootcamp, jigitler. Da, bootcamp. Da, уже oylaslıq boldı. Bootcamp oynaymız, ya, jigitler. Bootcampke túsemiz. 10-komandaǵa áwmet, joralarım meniń. Boldı, jigitler, 10-komanda házir alıp beremiz. Daniyar. Da, sóytip qollap otırsańızlar, jigitler, bizler de kóbinese bayqaymız ǵoy. Bootcamp. Da, jigitler, bárshege áwmet, jaqsı oyınlar kórsetiw bársheńizge nesip etsin, á? Tak, jigitler, bilesizler ǵoy. 12 komanda, 29 игрок. Mına da barlıǵı jan-jaqqa sekirip ketipti ǵoy. Barlıǵı emes, az ǵana igroklarımız túsinbewshilikler bolǵan. Da, tábiyiy, jigitler, bul jaǵday. Cerza nok, Tilewov mine jańa túsip kiyatırıptı, Jako jáne nok. Da, qarapayım qareken, jigitler. Jako, Gonzo, Jaga. Bul jerde Jako nok. RK bizde. Degen. KK. Oha, Jaga. European noob. KK. Tilewov mi? GG bir baǵası. Fight. Tak, nok. Bul jerde, jigitler, eki nok. Milu. Ne, toba, jigitler. Jáne toba ne ala ma? Zaksa. Syaza. GG buradan, jigitler, kelesi. Kill. Kill ámelge asırǵan uqsaydı. Jaga. Kútiwde 10 komanda. Shotnik. Bolıwǵa jaqın edi. Shotnik, jigitler, 10 esport igrokqa boldı. Jaga. Qarapayım qareken. Jalǵız qalıptı. Azamat. Tak, VG, tak, VG me, jigitler, bul? TG. TG, VG kelisip qalǵan ǵoy, jigitler. Nok bola. Jigitler, dalaǵa shıǵıw bul jerde úlken qátelik edi. Buna kesh túsindi. Mınday Zaksoydı aldı kill. Zaksoydı qutırıp atır. Nilor, European noob, Zaksoy, Siyasa, Siyasa. Aha, Azamat. Bul jaqta Fari, jigitler. Access penen birge. Biz jerdiń jigitler, qızlar menen oynamańlar. Life как ног. TJ. Hunterler, jigitler, baslap keliwde. Bizde taza komandaǵa. Mına bul jaqta VG. Endi. Да, минус. Да, Zaksoy. Killlar sanı jeti уже. Bul jaqta. Yep. Azamat. Да, ózimiz bilgen jigitler, qanday taktika, qáne? Kim tabıladı? Qanday taktika, jigitler? Santosh, Lizard, Access, Ceza. Yo, jigitler, European noob. Evropalıq APE degen ǵoy. Bot. Bot degen ǵoy, jigitler. Чё за jigitler? Zaksoy segiz kill, bro. Jigitler sharshaǵan uqsaydı. Nok bolıp qalǵan ǵoy. No name, no name, jigitler, no name. Atsız. Tak, no name igrokımız. Bootcamp jaǵalawında. Tak. Access. Donater. Да, jigitler, уже jetip kele aldı. Team of Hunters. Уже восстановление bolıw kerek. 14 kill. Jaqsı. Neyta Rich. Bizler keldik dedi ǵoy, jigitler. Ne lo? Siyaza.